Следовательяс туяласны Ухтаын дӧзьӧртӧм понъяскӧд омӧль серпассӧ. Та ӧтуввезйын йӧзӧдісны кык видео. Сідз, зонкалӧ уськӧдчис кык пом. Ӧтарыс курччис сійӧс киӧдыс. Лёк пемӧсъясӧс вӧтліс мужичӧй, коді пукаліс машинаын. Сійӧ сетіс детинкалы медводдза отсӧг. А тайӧ видеоыс Шуда ягысь. Сэні понъяс котралӧны школа йӧрті. Кыдзи висьталӧ видеолӧн автор, таӧдз понъяс пурисны кага да аньӧс. Изложенные в публикациях сведения о нападении бродячих собак на взрослых и детей в Ухте будут проверены следователями Следственного комитета в рамках уголовного дела, которое расследуется по статье «Халатность». Данное уголовное дело было возбуждено по факту получения в октябре прошлого года 7-летней девочкой телесных повреждений в результате нападения на неё собаки возле дома по улице Молодёжной. Ӧні следовательяс корсьӧны мыжаӧсӧс. Сэк кості Ухталӧн мэр Магомед Османов висьталӧ, мый карын эм понъясӧс куталысь подрядчик. Сылысь уджсӧ сійӧ кутӧ аслас дӧзьӧр улын. Ухта спецавтодор овмӧс да шӧр уджалысь Зайцевалы воис 286 шыӧдчӧм. Найӧ кутісны 83 понӧс. Прокуратура, Следственнӧй комитет, ЖКХ управление да «Добрый город» отсӧг сетан фондкӧд сёрнитім, кыдзи вежны та серти омӧль серпассӧ бурлань. Май тӧлысьсянь та уджас нӧшта на босьтчас полиция да керкаясӧн веськӧдлан котыръяс. Аслам дӧзьӧр улын кута и ЖКХ управлениелысь уджсӧ. Сідзжӧ мэр ӧлӧдіс йӧзсӧ понъясӧс вердӧмысь торйӧн нин школа да детсадъяс дорын.